Good morning, viewers. Apni khan sob ke notun video te welcome kuri ase. First update tu enika ase, Nagaland te moikhan crude oil pai kena ase. Etu tu poila para ase. Aru etu video social media te bishi viral ase. Mokokchung la ekta district te crude oil pai kena ase koise. Aru etu tu viral ja ase update. Aru etu crude oil pa tu ekta bishi ekta etu crude oil tu bishi valuable ase. Hoile bi moikhan bhal para refine kurina etu use kuribo lage. Direct use kurile etu la disadvantage bishi ase. To manu khan etu viral kura tu social media te pura clip khan circulate kuri ase. Etu karne etu short update apni khan ke first janai dibo pari ase. Viewers, second update tu enika ase. Dimapur te Saint Stephen Higher Secondary School, Industrial Village, Dimapur te etu tu jui juli na fire accident pura pura julise koise, property bishi loss hoise, school property tu bishi loss hoi kena ase. Etu aji ekla nohoi kena last year bi enika hoise Dimapur te, etu tu notun news nohoi. Poila pura Dimapur te enika all over Nagaland te alag alag Mon te bi, alag alag district khan te, Kohima te bi enika fire accident hoi ase. Aru bishi ghor juli ase Dimapur te ekla. Report saise koile tu more than 1000 ghor tu juli jaise within 1 year. Etu report according to sources tu. To Saint Stephen College etu school bi julise. The Central Fire Station Dimapur received a distress call at around 3:18 PM and fire personnel along with two fire tender from the Central and the West Fire Station were immediately dispatched. Since there was no electricity at the time of the incident, it is suspected that the fire was caused due to malfunction of the power generator, he said. Etu power generator malfunction kora time te etu jui tu lagise koina khobor pa ase. Official khan para ena koa ase. The official informed that one of the room in the house was utilized as a store room. Ekta room tu utilize kuri ase store room karne, saman khan rakhibole ekta ghor, small ekta room tu. While the fire tender were promptly mobilized and managed to prevent the fire from spreading to surrounding area. To tahan pura jui tu bujai dise koise, jui tu ki korise, stop kuri dise, alag area te spread na kuribo karne. Etu tahan ekta bhal kam korise, fire fighter khan tu jaldi punchi kena. Etu karne apni khan hoshiar thakibo lage bishi bhag Nagaland Dimapur khan te. Ki ki korile bi wire khan nohole bi alag kisim kisim electric la kam khan korile bishi hoshiar thakibo lage. Aro gas te specially cooking kora time te bi explode hobo pare. To gas leakage khan bi sabo lage koina apni khan ke second update etu janai di ase.